Halo sobat Ardo Movie, kali ini kita mau mereview sepeda road bike Specialized Tarmac SL2. Ini kemungkinan keluaran tahun 2008-2009 ya teman-teman. Kita pakai frame karbon, ukurannya 52 cm. Ini walaupun ukurannya tinggi, ukurannya besar, tapi cocok untuk orang dengan tinggi 170 ya, 170 sampai 175. Framenya dari karbon. Terus sepeda ini menggunakan group setnya kado-kado ya teman-teman. Kita mulai dari group setnya. Di depan pakai Sensa Empire, ini yang biasa 11 speed dikombinasikan dengan Ultegra. Terus ini Tiagra, Shimano Tiagra untuk RD nya. Untuk RD nya aku gunain Sensa Empire 11 speed. Ini untuk sprocket pakainya Sunshine. Sepeda ini khusus all rounder ya teman-teman, jadi bisa dipakai buat di jalan raya, kebut-kebutan, dan juga buat nanjak. Untuk wheelset aku pakai Rujitsu. Ini profilnya 3 cm ya teman, 30 mm, dengan ban Continental Ultra Sport Gambol. Di parset aku pakai Tosik karbon. Untuk stem aku pakai Tosik juga. Ini ukurannya sekitar 6 cm 7 cm. Pakai Barfly. Juga ada Cyclocom merek XOSS G+. Untuk seat post sendiri di sini aku pakai EC90. Ini karbon ya teman-teman. Terus untuk rem belakang pakai Ultegra juga. BB nya pakai merek ini ya, tapi ini udah tak ganti, pakai BB seramik, tapi yang seramik murah ya, paling sekitar ya 200-300 ribuan. Terus apa lagi ya, pedal clip pakai Strongman. Terus sejauh ini itu aja sih. Jadi untuk frame sendiri pakai karbon dan juga group set gado-gado. Untuk bobotnya berapa mas? Bobotnya ini paling sekitar 8 kilo atau 7,9 kilo kemarin aku terakhir nimbang. Nah untuk throttle cage nya ini alumini biasa ya teman-teman, bukan karbon. Mungkin bakal berat di sini, sama pedal clipnya masih merek Proman ya. Mungkin kalau kita ganti di Shimano 105 atau Ultegra mungkin akan jauh lebih ringan. Untuk mau dengar suara jangkriknya, boleh aku spill. Cukup kenceng juga ya. Untuk rakit full bike ini kemungkinan aku ngabisin budget senilai 15 juta lah, 15 juta atau 18 juta. Untuk frame-nya ini aku dapat dari orang Surabaya di harga sekitar 4-5 juta. Murah karena frame ini sebenarnya dibanderol kemudian pasarnya ya sekitar 6 jutaan mungkin. Oke, sekian dari saya untuk video bike checknya. Terima kasih, salam goes, dan tetap selalu ceria. Bye.